Allah peringatke Firaun, amen dio idak mbiarke wong Israel pegi, Allah bakal mbunuh seluruh anak lanang petamo dari manusio jugo binatang yang ado di tanah Mesir. Pas Firaun tau pasal tu, dio tetep nolak untuk pecayo jugo nurut samo Allah. Allah ngenjuk caro supayo pacak nyelametke anak petamo siapo bae yang pecayo samo Dio. Caronyo iyolah, setiap keluargo harus milih sikok domba yang sempurno, terus nyembelehnyo. Abis tu, Allah merentoke wong Israel supayo ngoleske separuh darah anak domba yang disembeleh tadi di sekitar pintu rumah dio wong. Terus dagingnyo dibakar, abis tu dimakan dengan gancang samo roti yang idak beragi. Allah jugo ngomong ke wong Israel supayo lah siap untuk ninggalke Mesir pas dio wong makan. Wong-wong Israel ngelakuke seluruh yang lah diperintahke Allah ke dio wong. Pas tengah dalu, Allah pegi ke seluruh Mesir, terus mbunuh seluruh anak lanang petamo. Seluruh wong Israel lah ngoleske darah di sekitar pintu rumahnyo. Jadi Allah ngelindungi rumah dio wong. Terus, seluruh wong yang ado di jero rumah tu aman. Dio wong selamet karno darah anak domba tu. Tapi wong Mesir dak pecayo, terus idak nuruti perento Allah. Jadi Allah idak ngelindungi rumah dio wong. Allah mbunuh setiap anak lanang petamo dari wong Mesir. Tiap anak lanang petamo wong Mesir mati. Mulai dari anak lanang petamo yang ado di penjaro, sampe anak lanang petamo Firaun jugo mati. Banyak wong Mesir yang nangis jugo ngeratepi karno dio wong sedih nian. Malem tu jugo, Firaun manggil Musa samo Harun, terus ngomong cak ini, "Gawalah wong-wong Israel tu, terus gancanglah tinggalke Mesir." Wong Mesir jugo makso wong Israel supayo gancang pegi ninggalke Mesir.